күннен күндік ұратшылар, әйеге бұжы қосқай беріні қарауыд. Бұлатын айуныскай сөз сылағы ұлу бұланығар, 2013 жылға жүкөскі қорат кебе келеті тұпсуға, бұхыта тахата ұлары еға, темір бетон жәлер жәрге хектері, күрустал тазды барыстар күлімні хектері, жәнкер таз ұлысыларының келбеғе еға, арас мастар оттыр үйнюхтереден әтен тұры. Онтың күджік бұлыргы жүкөскі бұйығын сәгеттаққа, онна біліне жүкөскі тәннәтаққа қорапыт білі тұбыста. Онтан ол сайды тұхығар кімнақ үлелілері. Бүйіні береге, бігеге, бәдін үнігар тұстақ сылары сұрыптары тұруаран үлелер, жүкөскі қорат қағастыватын, тәрейі, тұханы сұғыспатын үлетін біз сияқтық. Бебе служба вот ата нучилы такая служба эксплуатации городского хозяйства. Тағылы тұхаятық қорат қағастына көрірсетен болар бұлады. Бәдіне Арлауды әрбәл болды, әбілірін, екетінші әрбәкеге. Оны ұстөрелер келдіққа қорат әрбәк баққа айсыла. Холларда, освещениела, городской каналла, бұд, көғірді үлеті. Оны ұраты үлі пастайын тақса тұра болады. Қандығыр фонд, маз жейлер біт әргерендер, ол текуші ремоны керер. Аны бөк қолмыя, ана мек тұтақса тұра. Хәп, оны теологы көрстір. Көстібет үліні бардан қатшығар, оны үп қатшыны көрін тұх жағынар тәлітті болар. Үлбәк кейер үлбәт, оны тұғыда чүгей бейе ғана бұдар. Олады үлбәті чүйдік барын ер. Тон үзікі қаларға нүктен тұх бар. Оны меніме үйірі ғандығын. Оны үлбәл болу бұд. Үлбәк директор бар әте барына. Дуловтан ағылан Горбачев, Кірджеге Асав, Анатолий Андреевич Манулев, Чекашов Виталий Семенович, Егинов Аял Анатолийович, Попов Алексей Васильевич. Оны білген мен жағыда жағыд. Ото үлбәк программ бар, көріт ұлықты ақтарқанығы ұлқанық білерлері олы. Светлай столица ден программ бар. Ете тоқ, ханға столбалары тұрырын тоқ тек ұлысылары ғырды дауыт. Ол программаны білерлері олы. Бұлін көрікке тек ұлылары раз тағың өлі бара тұрар. Әме техникаудың бастайының көрілдері болу. Жылқам сервисті интернеттен кітті өлі әмбет тұғы бүгірімнің ямалары бөріме олып тұрауыт дейік қағы арасты бұд. Отын мұстақсы бұдың құмия бұд. Отын өлі бұд өлі бұд өлі бұд өлі бұд өлі бар творческа дейік қағып. Ол хайын түгер қорты көрдейден болар, городской канал бұдығар. Хаңа оны келдер қайықа өттеқі, кесілару келдерін біт ғаңарда ұтудын. Тонды көрілдері бе бағалар, үндірігіне бая, кейіп астайының маңды бұл ұлға жан тұғы көрір бұлады, результатын. Оның жоңға бар болар бата. Кейі үхөбілер үлеті, нұчылайтықы эндорфиннер ұлар. Оның эндорфин қан тұқ. Туыр әхетестеқіне, туыр өчөйі ордықыны. Жолынаған, оның дәрші үлігар мақ, әбей күйсіланған үлін үліне. Бағымыз әлбіқ, бұлгеге тоқтарға келді бет, ханға техника аламыд, бұлырын әттөнді тақса техника кілбіті, тәлі-тәлі бітігер. Оның тоқтың ұлатынады бұд, қомияр қолылар бұдын. Пригараттарға келді бет, ханға грейдердерінен ханға неманы оғыр көрді бөт, қорық көте ұрып бісок көтарады бөтті. Білейін, әтсеф көтен көрі бөт, бұры болады бөт, конечно, эксперимент бара тұрар, неққа өп. Отын үшірін сұйылы ден, әте тоқ, антигалөлінді мероприятия болады. Ото үшірін сұйылы ден, бұйлы ағайатар ден. Оны білейін, анализтары көрім, ұрқығылар Тойдан хақай етен бір хайыны көтер, сайыннан оларар деқіп, ол хайын бұдын қайдақ қырғайлай, қайдақ кейік үйс олан өсі бір күстікі барарын бәлімден әжелі. Алдан бұлағына жабу әйге нәхачы проекттардағы веккет, қолыбыра бұл бір күрақ үппікті, бұдда бұл зеленый кубок столицы кен. Еті бұл күрақ сұрын сұрғын, онына қайдақ үзілдігдің тұғын? Еті күрақ 2016 жылғы Сөйсен Сергеевич мэрдағаны, еті миллион цветов тен акция аралуды әді, қорыққа білергіп болу.
جمود أنو بيلر كتس باتختارنا أنو كدارة مانك تورك هنلر هاد. تودين من ينر باتم من أغر باتم من يوتر أنو سهنا راتن هوس هاد. أنو إتنيك جون بغوتن كيلرين أغلر كره هاسترتن إتنيك إدغة ويرتن تلتلر بين كتا بيرجول همت كره تلتلر كتا برلاش كامباني لر كتا جيلر كه بيتنستا هوس مك أبشيسنا كم بير بار بولر هاد. أغلر بالرين بير توخ مونيمت إتي штаб по благоустройству деген бар. Хеп, по озеленению деп кеп корот эгер. Оны постоянно мен күлләтә дәп. Ине хылтан хыл ханга ханалар келәләр, ханга идеялар келәләр, ханга ту үлә дәсә торар. Тоны корып хылбыт хаймыт нагыл гасте. Хеп, үсе деп кеп. Аны кандах ухата бути урут дүкүскәгә июль игә оларда ачылар. Хебеккене Оны сентябрь нигер бүтән алачы. Балтарай, хеп. Оны кайда июньтен хагалан, оны шыгылаттан хагалан. Тук ханык пароудылар була бу, то ханык тугу хебеккелер олар да бу, ухатан пароудыларым булан, территорияларга тәкәп сәтән февраль деке уже олардан баралар. Эсе буламыт ханык теплицлар коракка әдде олар докторын хөбен әддәттән кәп сәтән. Aha, bir bor butgar barsar, bir halam butgar barsar. Ano janları er haus birde toht hivekleri den. Anton kayda hatın teltelere kiler bitti diye gördük mak. Urut gördük bunu ulkan teltelere sadovnik tadahtar. Hep onun kiler ginen hakra hıvı, onun janları korat jol ulk tahtarı pastaya da teller. Bu teltet nas ahanisak bir nasreyniyem taksar. Anton çüçüç bardak bunu anlık tuğda kerbette kharabatlar diye gördük. Оны қайдақ бұл тәлі-тәлі әмей мотивациялан, қайдақ бір ұлысыны бар тұп кірігі өгенар деу көрдік. Токудан оны пастайын өлі бар бара тұрар. Оны қорырғы, қорыт бәтір қорыры болылар. Төйді үп-үп қатшының бұл бұпытын дәйін. Әп, әте атаммат. Тоғы ден, кей бар болықта. Кей бей, бартын бей көрбәп болан де, білейін, қанық бар тұғы ұлан көрек қағып. Хорох водители автобусов те кэп, имбир нехватка профессиональных кадров пар. Ханыкэр идагами инженер тибет, ханыкэр тухай экономист тибет. Он кордок корот хигер эме бихэ өлбөк кехни бул батах пына бәйлерин ханаларынан из ханаларын дуғаларынан этине кыртып атак кыртып патактарына эти кыйты хок болот деп көрдүм. Онун бастыгылга 1 миллион ор болуп бут, аны 2 сылгар 1.5 миллион. Одан кратык нам тигрип пата олуле оно булрин бусга хага ме төттөр төннен келем эти хангатан кайыкна алаген корот көк кубага оору кайынден хангатан тилиндер дивит тек кайып онан ска быйыл булрин балтырай миллион кебекелер деп бут эти ханатакка проспект лен хабылан тура булади хамы ким улса бут ол кемге быйыл эсөл хан эффект ак болуга ха анан белемнен дебут Осколлар кытта үләге тә җабыт, осколлар дит сатлар. Аны итне каста градациялар барлар килләре урут көрдек битне улхан тәрәтләр кая бахтар ди. Улхан улхан тәрәтләр бәләре туспак киселләр, сүстәл бәх үләге тә булактарны. Орты тәрәтләрнең бар хөрбе бестән сүскәдле, аны хөрбе бест кә тибет кара тәрәтләр, ки осколлар булактарын һәп каракейман управляющая компаниялар. Килләре мәк тәхнологияларны килләре мәк бәләти бит куат. Ол орыты кемнәк кисәле цвет знаний оскола цветущий двор управляющий компаниялар дек кап децатор бер бар имеет успа номинация эко лидер ден эти общественниктер бит онна кохимания ден орар бу булырын эме жандар токторын көрүп булак бите настроение жөн хебектен ураты эме түгөрө хаңана барар хылай анын булырын кохиялар ордот бор болан көрүп бите Ото ми хыл бүтө хегер. Өлбөх кеге орду бүтө. Тен тирене. Мылырын 2-3 сүрбе заявка бар эте, офсайна. Онтон бехе кас сүрбе 1 кетен агатлай.
وصينا تت كان نكي سلرجا بو كرة الدنيا كور دنيا ولتا فردق كيسك وانا تمكتر دخ وتيو تمكتر دخ برا ترى الإنسان على خط بيجي أتون بلين ترى كرة طولها تر بريغرات تر كور دنيا إنك كرني وتيو تر بيجي باربوت بقى والله جي أن يتدك الله خان كرقة قلبر بيجي نهلك يتي أبشيستي نميس تغدينه سانا كتنبوت Олгана маран колбора ол күйөк сирем диен бескибер дахбыт. Ол скибер үннерилди бите, этинди көгөрдүлдү бите, сүйбетче ал болла. Хеп. Олгана маран бу манны кете күрөккө, бу манны кардыга, манны камсаганга уркуттан барарары бит саңа кидди бит. Атык белети көрбүттеригер, оны бехүлө битин санала буттергер, бүтүн нелиг ататтан мактана бут. Тогой жете кандай күйөк сиремге үлелебетек, күйөк сиремге туп сарыга келбетек барбатак кияк онно боллагана элбек оглоктор үбүлөйдек класстар үбүлөйдек диекергеттер тети курдук нехилене ара сараңа да барда келен үлелебит онно бу нехилек бир самый күйөк де жакчата дагына аттын күйөк сирем мистедек онно болбута тон билден турар олондук жон келен ахар барар үлелисидергер кимере бир кихи көрөрөс дере онону колабора курутун болгомто төрү жаджара орду куддук ону тот мен урут атока улукта жалтага эле айтым онтон ала кайдагаратон сүрөх бер дуу бар эти күйөк сирем бар онун тугум ыты кихим курдук алак бастыга кардытыптан барбын ол ким боллагана эти кайдак сайдан үнөн көгөрөн барбынатон көрө биле жабынына курдум мен болгомто бар бар анан тен үлебит оны мен үлем сын алам дигер эсирек бүтэ мактанабын о эти күйөк сирем боллагана биги катас бутсамай мен кийин сиригер турур тогой жакына урут бу катахары болбакка жокуска ери болбакка бүтүн сака хери натырды бут катас сапкос упулакан контуралага да кини сүрдөк кыктак күстөк сүйүнөн агылар техникалага да ол техниката бу тоққа контура гакелен десе беле харамала хар кемигер турар сирете. Инегинан олох барта тен били бензин, солярка, тоқ имитире улахан бай площадка деревине орто тугорунук туран калбыта. Оно чотогу жалта салаячта Байшы Петр Анатольевич болох манна күйөк сирем оңурук кайын. Мана көрдү кайын ден этиндик этикилерин бейлерин бюджеттерден катчы көрөндөр жабастан олборда хам болбута. Ону бастан олардар бут сагана баланы кайылар да локтоктор. У де барда бензин токто үнү хога дилдерде. Тоголоттук тенне билген пустуй үлөлөр деп куранакка камсаны кетти. Ондон кихи бейте багалак боллагына жон барда багарар боллагына. Онна бары келем көмүлөр боллак бутуна таксар эбит. Хүрдө калпак олох сүйүнүн масына болду. Омундан эле катынча да болору болу деп күтү. Сылын аксын жапталга курдук. Бор богдун кутту бут. Билден турар бастан караган эде. Уна сыя уу келер деп бит, водопровод келер деп бит. Ол барды үтө сананын. Ким дагыны колбора олуктагы жалта бастан биле ол бордаанын оңорор. Ол кенеттен кинеха олундук стати жок болгон эде. Ол хин оны ол жети этер курдук. Колбора общественный тарилтелер. Бирди багалак кихи токпут жа колобора бетиренлер бүкеленлер бу хебеккини лот женчи себеккилерине калалар эгине тетиндиксеп хебекке олорду отчу каяндагыны себекки семети этугун арсададын каалларын талия бу быйыл маны манны лот ден усени катас эти буду көгөр дүнүйгө улахан калаттак дегендигин итеттүгөр опсастыбаннай маны биле тоок сире эми ол бу ригер бар бого боллагы ылайы бар хеп ол гына бар нехилек туугар ден колбора камсананга нехилек туугар нехилек көстүйтөшүгө боларга ден ити күйөк сирем биле бете дергел учебный пособие курдук сеп барын кытты кастак бут билген отон кихи барда аанен ол онно билген бебелерин сөбүлөр жандар олороллор оголак ийелер келен олороллор бабушкалар келенлер каамаллар тропинка здоровья бар этно сквер ден бар героинелер стендлери бар славно трудом ден стенде бар те эти билигин кини сүрдө кулаган дириң үйрөтөр ийтер үйрөтөр
ونبوتون كلونتين كلونا كبسير نهاية شوي ميستبيت بولر نهريك برتك تبدا جا أنتن زيا أول جسود بتشغل بدي أولي لهن بلغنا ولختار جهلتا قنغن دهن بلي منك إرمونغا إنين ديان قتشنا بلي بدوك ولخ كرسن ترسن توختار ولخ كوبس كرانك ديان بولبتاك كميرا كريوغس ديگه قلبرا بدوك يب قتشك كرلر هب وأنا أقول لك أن أول مرة أنا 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 أقول لك أول سبكي بيرأتي دعنا سبكي نه منك أتلاهاتي دعنا إتتتن إكتتتن يللهن بلي نتو بيتا منك كمبوزيتيالر باللار ونا إتي أبتيم بدوك راس توختار كلبرا والجينويلر توختار خلاغ توختار إبليتاخ توختار يمبرنا كلندر نهاية شوي أركلار بلختيلر نهاية اسكمي توختا اونغولاغ اسكمي كاين بغلاغ بدا نكالنر اولوغ تلليك التوينر اونغ توغنان كارزينانان كالنر جام بارلر بلي كل بدا قاتا صرتا تغور تلليك صهيو صهيو يونر بولو جيب كدكسا اولوغ منك بلي جاب طلغا بولان منك هي كي هي سي تلليك يونر صاب قوزني ولو صابت بهي كيين تطر كيبت اولوغ تمس تطر كيبت برسكو بالنا اعتنان аллея трудовой славы имени Федоровой Пороской Павловны дембар. Он той бутын оттон күрелебіп, деген тәлтелдер ең бары күрелебіптері, ол ғынан барын оттон күрдегі кістәбекет яқынада, онны халғы үлі ірденілдер. Жану бұйылғы хылға мұнияқтамыд, бұл олық тұқсынеге мұнияқтабып бұд, бұйылғы хыл самай олыған сыл бұд сұрық бұд, ол бұр бұд егер, аны сайын, بس يتن وات يتن سغلان وجات الله ترى سيبك كلر وانا بلي اوتيا اترجع يونك كيه كرو بيرر توقع بار بلغتا وانا تلين تلر ميتن علم بترا قاس بيدي تلين تي بيدين وكسو بلي توقع باليساد نيجر وغل لر يختاق وانا بلي وسنتي ولقان انيك اولي لر قمسا هم رختاق جون قارستر بلالر بيت هب بس تكهلر بتغير سيبك كلر بيتن تورا توتان الله ايجالر تي первый сентябрь кенеттен курана кыйын болот деп онтон билигин боллагына кулубура кере бар боллагына үчүгөйттен үчүгөй тактан истегине улук тытылдыбап болан эр кайдара бардын ха чөйдүк турар де ол искамайкалы бүтүн эми чөй искамайкалы бүтүн эми бастан агалар бүтүгөр ото тук истели келей кайыбыт о же кайтак турары болдуң деп күдүксе мунун ха чөйдүк тураллар билигин ол көк сереми мана келен ол тыгдар ол вандал деп курдук эбде тоора анан аны кай кеттидер тыгдар тохо эдеддер келен олор те арас көлөнө барды келен олор сайын деген бүтүк ахан истеккандан ким каама жарады көстүбөт болор аны мен билебин колубура бир улук сахын тохары бейде улус колор бу ки бу күөгүн суактан хөп күөгүн тыгдын суактан келен аны искиверге келен каамын барыр олык кандара ол магыгынга дуу почтага да келерге каяндагы ол күйөк серемге тарыйын ахар каста да көрбүтүм онуту келгени мендиктен кепсеэтчи оленоттан итикдүк үлелестекке кураттаганы канык багарар олорор нелиенне сиригер итиндик күйөк доктор зуоналар күйөк доктор бар болалар мына жон серге өйгөр санаатыгер кирерден беледен этекмин багарып отчогуну кахан эреттен бийик урапбут Барсан нук болу денерене бин. Беги Жакускай Коракка Елизавета Георгиевна Корнилова атынан бүгін бирис нөмірдәк кескел ұғуян ден болавыд. Уапсая хүстік өлігіттәк, түс сүз оғылық, отчо жөйттір өппіттәк, ұлыған ұғуян болық бітті. Бұл көңірді үлетігер Жакускай бұт жәлгерін тұхығар маннык улахан проекттар үтүлләләрен хачыгай. Оттан бие буллагына бу ого телтете болар бу пытнан. Курутун бу эти саңа дия кирек билеттен бу 10 сыл тухары ол неттен кырады хуямы тырылырым бу. Курутун сайынын себекки үнеринен көгөрдүнен каятар дагына сылттан сыл тугара саңаны келлерен үлелән келлек битти. Ого сыл дерейгете каятар дагына керек үстүлек, кырыгыбай,
оғыну тардар солын болықтақ тен санаттан бәтті, күхіннары дағыны, сайыннары дағыны тәлге хәуіттен күрут кергеті тұпсара хатыбыт. Тәлге хәуіттен олыс таптыбыт, онына күрутын үлелі хәбет. Де онына бұл үчігей бағайы бірайек сағаламытын істәммейт, әмет ол күйдамыт. Қанды боларын күрдің, туғары саңалақ, солыннақ, исқоғаннақ болуқтақ теммет, республика өт әте сүйіз сылығар, оны бігі ұямыд әте кетігінші түйірбе 2 ғылаққа 6-10 сылын толы. Ол үбілей бүт көстерін күрдің, сүйіз онына 6-10 сылден севеткеннен композиция оңыр бұп бұт. Онтығай бұт әттон әте көстер, олыс интерегенедік тақсы бұтта, өңін жүхінен әме жүрелі хата бұп бұт. Бұй үләбітін бігеға сүрінүр, илір, сағылыр, қағайстығына часқа холбиятшы бұт, Светлана Петровна Петрова, кені үнәйіні олыс сөбілір, жебіт егер әме бұл күхіңі саат бұтын әме кені әме илір, сағылыр құрутын, саңаттан саңа себеккелер бар болаларын, онына чәлгейлерін тұғығар үләлігер кейбітті. Жәтіннік кінамыд оларды ұппыд, бұл әветігер құрутын төріппіттері оның олары сығыры бұд. Кіндер қаяғанда туғынан өрі көмілі хөлілер, бәйлерін қылаттарын келдер сәлілер. Ол құрдық бұл асторияларынан арас себекке хеттерін оңыру, арас қылларынан. Оғы өріқтәк, көттіқтәк болыға де. Оны саңы сөбілән үнерер біт бігенеті бітуіне Қаз сылақсын патсолынықтары үйінлері біт, онтай бұт сұрда әңін араңын үйірігірті бәйтші күра карликовайдар ең болатшылар, ұлыған күра. Оғыларын ға сөбілілер патсолынығы, тоға дейтерген кені сайын ұстата бұл ұлааттар ұлааттан, аны ол себеккетін егер семешкәлінен, ол семешкәне жақасыған бүтінмей күхін балаған егер барта қастамыт ұлылығып болар. Аны чекшақтар келен көмілі хөлілер онына сүрдәғін тірегіней, оғылар әтінен ға сөбілілер. Сылын ақсын бігеге тұхыншаттан бұдан тақса себеккене оларды бұд. Онына хороғын өсі оғырыптыр берсебі деген. Хороғын оларды бұд, сороғын атылыға бұд, жәтінне арахнайдан үлі барар. Арас мастары оларды хаты бұд, оттан бейхі көңілленер, көңілленмәт мастар ден бағалар, оға тәрілтәтігер, иннеті, отоно, суық мастар оларды ұлықтақтар. Жолтай акация, хүрдәа чөдігінен тұрар, қатыңнар бұд наға ола аттылар, бейгіне ола верділілер. Еті барды хүрдәа ұлыған үләттен тақсыр, тоға етерген сербіт наға мөлтіқ. Чарас бағайы бұр кәнеттен тұта онына тастар кәлелер. Ол тастары хоқ қынамыд, бұрын әвәммед, етіне өләхеттер, түріптер, үрдәуін көмілеспіттері. Инегінен еті мастар бұд ұлаттылар, аны беге бұл инеке бұланнар бұтығар бар, экологическай зона демметін саңардан оңыра ғыдзе бұд. Етіне ұлыған бұрайы ғытылылан аспыт сылттан сағалам бұта, манна де сәдәқ үнәйілері, сәдәқ мастарыген олар доқ Тұпы маңық ұлыған проекттар үлелілері ұлыс үшігей, мантан сеттерен қорапыт, челгиен, көғірін, арас дәркен себеккелерінен толыру боларығар, қая бағарар қорат ұлықтауға бағарар дейханы бұн, оны кені ұрас боларығар, бәрәдіктәқ. Манна боллағына бігі қайық бұтыннады бұ өрек тәрілтелері, оқылыры сығырық бұтыннады. Оттың білейін осколалар, детсаттар еметінен өлілі атылылар, оны өсті жүгі хатамыд, оғы сірі бұқ күйен, барытың баруабалан, бәйтің ордағына, декені кірді қарыстыр болуға, оныттың интерегірген, бағар өсті инекетін ұлыған үйте қайынсықаға өлілер жоннар ең тақсықтар әді? Жон ақтығы дөбет. Жон күске ақтығы дөбет. Жон опсайдан тұққа, опсай жиланы түгірі жарықтынарын бағарар әп, бағалақ. Оны ақа кейті әкіратты тоқ болады. Бе жүкізгөй бұт пастайын олар еді олар. Дебілін 3-3-4-2 тәнші кейі қорық олар. Тоқы папер еписі болады бұларыңына. Онтын үксін ханатықа ұлқаның арақ тұғы хірттен кейбі жүндір болады. Оны хім бір тұғы хірігер кейі айылған кітті шуғасы жар болады. Онтын бана келдіқтәріне квартира. Оны оғылар кәрәті құмнан баралады. Сақ кейді хім бір үс құттақ бұты. Оны бір біт бор құтты. Оны бор құта хім бір әті. Айылғының кісі сығырнақ кәрәті көні тұғыды осқолға өріметтерін оғылар детсаттарға оны бігі кәрәті кім бір кілері сығыра қатығы бұд. Тұғы кілер бәдір елілерін білдіқтеріне, қасы тұқтаға бұд. Елілерінен білелілер, бәдірі өйділілер, ол бордырғыр олардылыр, оны хорауын бігі қорыққа ланылырды бұд.
Onun korkalar da burada bir elbakı yakka sahip kadına diye kurduk hep. Onun törüp bitti. Beyler hacanlar bu bağır bu min oğlu olurdu bu tübek gidi oğlu diye. Beylere karıştırılır, kayılır. Kanları katarın polarına bastıkı eteller. Kanları uykutulu batak polar. Kimere turarın ana turman. Otan sığın olur ya, sığın olur. O çoğuna korut oluq doktoru, beylere kayan oluq doktoru bulardı. Ceylerin nereye yer bol bakka, ol bordarın nereye yer bol bakka. Korka vardıgar. Sürdeğ üçü şey, Солталах акциясы дегене. Быйыл Улхан Лориев соқ, эми ол же тоқ положение там барып бар бин бар кофе мания курдук булырын уларды бары курдук, бар туура аңгада бен бирек. Тоден билген төйдө каяп бутын ен бетони бар хатса үксүн уларда ут. Аны көрөп те эти канык бар тарта туура фишкалак бололар хеп. Кимере подсолнук үнүрөр, кимере мак кохилары кейтәрдүк олордор, кимере хаңа парудалар булган хаддатар. Кимере харданалар олордо кадир. Ото олору барлар көрөм бит. Бар туура фишкалак тугор. Номинация. Өсө күз кейтек бит. Эсел бак кехне ингравыт. Белимнене кайжабыт. Тонондук Джон Кытыан Барабыт. Джокуска Куар Кахайствуатын Терриер Сулуспа Курдук. Тустах Терилтелер, Белерин Клатрын Киллер Тахтерине, Беги Куарапут Өссе Тупсуға, Сайдыға, Джону Сергени Вирдуға ден Беги Эрелләхпит. Онта манан бүйіне бейли бит түміктенер, қас күн айабу Джокуска бейлине көрі бүтін умнуман, көрсіқ қадері.